Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nabila Mendena Tanggang dari Prodi D3 Kebidanan kelas 1B. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara etika batuk dengan benar. Yang pertama, kita menggunakan tangan seperti ini atau seperti ini. Yang kedua, menggunakan tisu seperti ini. Yang ketiga, menggunakan masker. Sekian penjelasan saya mengenai etika batuk. Apabila ada kesalahan, saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.